Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Ҳтәыла ашколқәа рҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиԥшӡам, аха иааидкыланы иҭышәынтәалоуп ҳәа азгәарҭоит аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа. Март 4 амҩаду аҿы аӡыканал аусзуҩцәа аӡымҩангага аиҭашьақәыргыларазы аус руан хымш. Шықәсқәак раԥхьа ари аҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ииашаны имҩаԥгамызт. Аԥснытәи ахортә капелла «Жьҭаара» 16-17 рзы Шәача имҩаԥысуа Сҭагалантәи афестиваль иалахәын. Уи Александр Невски диижьҭеи 8 шықәса аҵра иазкын. Цәыббра 29 рзы Жәлар реизараҿы ирыдыркылаз аконтрольтә-кассатә техниказы азакәан инапаҵаиҩит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Уи инақәыршәаны аконтрольтә-кассатә техника ҳтәылаҿы аиуристтә хаҿқәеи хаҭалатәи аусҭкылаҩцәеи рхы иадырхәароуп 2022 шықәса ажьырныҳәамза 1 инаркны. Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа Жәлар реизара адепутат Гари Кокаиа ихымҩаԥгашьа аганахьала цәгьоуроуп ҳәа азгәанаҭеит. Иреиҳаӡоу аӡбарҭатә аколлегиа аилазаараҿы иҟоу аӡбаҩцәа Есма Корсаиа, Роман Кәарҷиа, Лиа Адлеиба апрокурор хада Адгәыр Агрба иҟаиҵаз алкаақәа иақәшаҳаҭхеит. Ирыдыркылаз аӡбамҭа шьаҭас иамои амзызи еилкааӡам. Избан акәзар, аӡбарҭа аус мҩаԥысуан аӡәгьы даламырхәӡакәа. Абри атәы аанацҳауеит иреиҳаӡоу аӡбарҭа апресс-маҵзура. Аԥсны ашколқәа рҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа азгәеиҭеит аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» аинтервиу азҭаз аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ауаажәларратә еимадаразы аҟәша аиҳабы Аслан Қәҭелиа. Иара иажәақәа рыла, 28 000-ҩык аҵаҩцәа рҟынтә 252-ҩык ҽԥхьакра иҟоуп, урҭ рахьтә иҟоуп ковид-19 зыдбало. 85-ҩык арҵаҩцәа ачымазара шрымоу шьақәырӷәӷәоуп, 500-ҩык алаҵа ҟарҵахьеит. Очамчыра араион аҿы Кәтоли Ҷлоуи абжьаратә школқәа ркуп. Абасала, ашколқәа рҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиԥшӡам. Аҳҭнықалақь аҿы ашколқәа русура шеиҿкаау иазкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ковид-19 цәырҵижьҭеи ашколқәа рҿы аҵаратә процесс акырынтә еиԥҟьахьеит. Ачымазара зыҟны ахы цәырнаго, насгьы иарбан классу ахыԥхьакра ишьҭҭәхо заанаҵы аҳәара уадаҩуп. Убри аҟнытә аамҭа-аамҭала аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ 200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ҭоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы уаҟа класск ахыԥхьакра ишьҭуп. Арҵаҩцәа рыбжьара ачымазара зыхьуа аӡә дыҟоуп. Ԥшьымш рҟынӡа ҵуеит арҵаҩцәа руаӡәк, абаҩрҵәыра рҵаҩы, ковид умоуп ҳәа аҳақьымцәа ианиарҳәа, ашкол ахь дааӡом, аҽыхәышәтәра даҿуп, аха анцәа иџьшьаны ус имарианы ихигоит, аҩны дыҟоуп, иаҭаху ахәшәқәа, акапельницоума, егьырҭ ахәшәқәа роума, иазгәеиҭоит, ихы дацхәаԥшуеит, ирлас-ырласны ҳаицәажәоит, шыҟоу, иҭагылазаашьа шыҟоу, макьана сыбзиоуп иҳәоит, ашора ҳәа акгьы имам, уи марианы ихигоит. Агьи ахәыҷқәа рганахьала иахьа аҭел иасны иҳарҳәеит, 10-тәи акласс итәоу ӡӷаб хәыҷык ковид ианлыжьлоуп, ачымазара бымоуп ҳәа ларҳәеит, мчыбжьык ашкол ахь дныҟәаӡомызт. Дҭаацәа даарышьҭуамызт, аҵара аҟәша аиҳабацәа адырра анрысҭа, 10-тәи акласс акарантин ишәышьҭы ҳәа адҵа ҳарҭан, иахьа нас абыржә сааҭкгьы ҵуам, ахәыҷқәа ирылаҳҳәеит, мчыбжьык ашкол ахь шәмаан, аҩны шәыҟаз, арҵаҩцәа ҭеллоума, егьи интернет ала ишәырҭо шәыдҵақәа нашәыгӡала, шәхы шәыхьча, шәхы шәахәаԥш, шәгәы шәҽаныз ҳәа раҳәаны идәықәҳҵеит. Арҵаҩцәа рыбжьара ковид-19 зхызгахьоугьы ыҟоуп. Ачымазара иаҿагылоу алаҵатәы ҳҳәозар, уи араҟа аус зуа арҵаҩцәа рыбжьара зегьы иҟарымҵаӡац, аха иҟоуп уи злазҵахьоу. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны уи аҟаҵара зҭахымгьы ыҟоуп. Шәара хаҭала алаҵа ҟашәҵахьоума? Ааи, сара хаҭала алаҵа ҟасҵахьеит, иҟасҵеит сара аԥхын ианалагоз. Уи аахижьҭеигьы ари антитела ҳәа изышьҭоу ибзиангьы исымоуп, сгәабзиарагь макьана сахашшаауа саҟам, схы бзианы избоит. Иаразнак ишәыӡбама иҟашәҵарц алаҵа, мамзаргьы агәҩара шәымазу, шәацәшәозма? Сара сацәымшәаӡеит, сацәымшәаӡеит, иаразнак ианҳадыргала, иҟаҳҵеит, зынӡа уажәыгь сацәшәаӡом. Иаҳа еиӷьуп алаҵа ҟауҵар, уашьҭан ачымазара ҿкы даҽакала ҭагылазаашьа ҟанаҵар аасҭа. Ари хатә гәаԥхаралоуп, нас дасу иара ицәа иалоу, иара игәабзиара, иара иаҳа дшазыҟоу ала, нас аӡәы иҭахуп, аӡәы иҭахӡам. Иҟазҵазгьы ҳмаҷӡам, ҳара ара 12-ҩык иреиҳаны ҳаҟоуп арҵаҩцәа иҟазҵахьоу. Ҳазҭагылоу аамҭазы ари ашкол аҿы акрыфарҭа аус ауӡом, аҵаҩцәа акы инацҳарц анырҭаху, ашкол иацәыхарамкәа игылоу адәқьан ахь ицоит. Уажәы абуфеҭ аркуп азыҳәаны, аҵәы ианасуа адәқьан ахь ҳцоит, ма ачарцқәа, ма ачашәқәа ааҳхәоит. Аха амҩа анеихаҳҵәо, ҳнаԥшы-ааԥшуеит, амашьына иаауа-имаауа гәаҳҭоит. Ус шәызегь шәҽеидкылан шәцома, мамзаргьы аԥара еилаԥсаны, аӡәы ма ҩыџьа шәеицны шәцаны иаахәаны иаажәго? Иҟоуп, сара схала санцо сҩызцәа срыҳәоит, аԥара сырҭоит, даргьы ирҭаху сарҳәоит, ирзаазгоит, иҟоуп сҩызеи сареи ҳанцо. Ашкол анҭыҵ игылоу адәқьан амҩа иаԥнуп, уахь ацанаара ашәарҭа рацуп. Убри аҟнытә ашкол аҩныҵҟа акрыфарҭа аныҟоу еиҳа иманшәалоуп ҳәа азгәеиҭоит ашкол аиҳабы. Аҩнынтә иаазго ауп ахәыҷқәа. Аҩнынтәи иаамгаӡакәа ара индәылҵны ашкол ааигәара аахәарҭақәак ыҟоуп, амагазинқәа зҳәаз еиԥш, убри инеины ирҭаху акы аархәоит, аха зегь акоуп, гәаҟроуп, еибарыҩуа ицоит, еибарыҩуа иаауеит, ара амашьынақәа имҩасуеит, аӡәы машәыр ихьыр аҵкыс. Абра ҳара ҳашкол хыԥхьаӡарала ахәыҷқәа нас 200-ҩык инареиҳаны иҟоуп. Уиаҟара ирацәаҩӡам, абра еигәынчыланы акрыфарҭа аҟны инеины, ауаа рацәа еизо акгьы акәымкәа, абас урок рыбжьара аԥсшьарақәа убас иҟаҳҵеит, актәи аурок ашьҭахь 5 минуҭк ҳамоуп, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи урокқәа рышьҭахь 10-10 минуҭ ҟаҳҵеит, иаҳа ирзымариахоит ҳәа. Дара ахәыҷқәа иҟарҵаз аҳәаралоуп ишааҳҵаз. Ҩ-урок ҳанааҳҵа, 10-10 минуҭ, ахԥатәигь ҳзацышәҵа рҳәон, нас ахәыҷқәа рзоуп аус заҳуа, дара ргәы иахәоз ҟаҳҵеит. Ахәыҷы амла анаклак, ԥсшьара аамҭа аныҟоу, дәылҟьан дыҩны амагазин ахь дцоит, џьара машәырк ҟалар ауеит, анцәа иумҳәан. Убри аҟынтәи ашкол абуфеҭ акрыфарҭа аус аур иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа рзыҳәан. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы акәзар, ҳазҭагылоу аамҭазы акрыфарҭаҿы ашкол хәыҷқәа натәаны акрырзымфозаргьы, уаҟа инеины иназыцҳаша џьарак аархәартә алшара рзаԥҵоуп ашкол анҭыҵ имцаларц. Ара ҩ-мшы ԥҵәакны иҟоуп, ахәыҷқәагьы амла иакуеит, ҳәарада, ирзычҳаӡом, аиҵбыратәи аклассқәа рҿы урҭ аҭаацәа ирырҭоит, иԥхамшьаӡакәа иааргоит, инаидтәалангьы еицырфоит, аха аиҳабыратәи аклассқәа уи иацәыԥхашьоит аҩнынтәи афатә аагара. Иҳацәцон адәқьанқәа рахь, агәашә аԥхьа ҳашгылазгьы, нас акафе абра ҳашкол ааигәара иҟоуп, изныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳнеины дара убра ахәа-ахәҭра знапы алакугьы ҳрацәажәахьан, ҳхәыҷқәа рыдрымкыларц азыҳәан, аха иӷьаҵәыӷьаҵәуа иангылалакгьы, нас ирҭиуа аахәан ирфон, ирыман иааиуан. Абри аҳәара ҟасҵеит аҵара аминистррахьы азин ҳарҭар, ахылаԥшра рыҭаны ахәыҷқәа абуфеҭ аартра. Уахь аҩныҵҟа иҩналаӡом, аклассқәа рҿы иалхуп абас аҵаҩцәа, астаростацәа реиԥш инеины акласс нас хәҩык-фҩык рхәы анхаргало ыҟоуп. Ари ашкол аҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, класск ахыԥхьакра ишьҭуп, ковид-19 зыхьуа арҵаҩцәагьы алкаауп. Иҳамоуп ичмазаҩу арҵаҩцәа ҩыџьа, аӡәы ахәышәтәырҭатәи, Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп, аӡәы аҩны илхылгоит. Ахәыҷқәа рыбжьара быжьҩык рҟынӡа иҳамоуп иахьатәиала ичмазаҩу ахәыҷқәа, аха убырҭгьы, убырҭ рахьтә хҩык чмазцәоуп, ԥшьҩык дара рҭаацәараҿы иҟоуп ачымазара азыҳәаны, нас азин рымаӡам аамҭала рҭаацәа ргәы бзиахаанӡа ашкол ахь ааира. Иара убарҭ ахәыҷқәа ахьныҟәоз аклассқәа рҿыгьы класск, 11-тәи Б класс ишьҭоуп ахыԥхьакрахь. Абар, иахьа ҩымчыбжьуп, избан акәзар, уи акласс аҿы хҩык ахәыҷқәа ахьычмазаҩу убри акласс аҿоуп иахьҳамоу. Урҭ егьи, нас, ушьҭа аԥсшьара аамҭагьы ҟалоит азыҳәан, убри ҳанҭыҵлак нахыс иҭыҵуеит. Алаҵаҟаҵара арҵаҩцәа зегьы еиԥшны иазнеиӡом, убри аҟнытә ари ашкол аҿы аус зуа рахьтә иҟоуп иҟазҵахьоу, иҟоуп мап ацәызкуа. Ҳашкол аҿы иҟазҵахьоу 12-ҩык ыҟоуп арҵаҩцәа. Иацәшәоит, ҳәарада. Насгьы иара амзызқәагьы иара цқьа иҟауҵарц азыҳәан ибзианы ухы гәоуҭароуп, иауа иамуа, ҳаҩсыз амчыбжьқәа руак, нас абри антитела ҳәа изҿу иҳамоу, иҳамаму анализқәа ргон, антитела змоу арҵаҩцәа даараӡа ирацәаҩуп, избан акәзар, ҳара ҳашкол аҿы 28-ҩык рҟынӡа абри ачымазара рхыргахьеит. Убырҭ рантителақәа ирымоу даараӡа ирацәоуп. Антитела змам рхыԥхьаӡара имаҷуп, убырҭ уажәшьҭа ихәыцуеит иҟаҳҵару иҟаҳамҵару ҳәа. Ҳтәылаҿы иҟоу аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инақәыршәаны агәҽанызаара аарԥшлатәуп, аҳақьымцәа иҟарҵо абжьгарақәа ирықәныҟәалатәуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ачымазара аламырҵәаразы ашколқәа рҿы иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәоит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы, аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ацхыраарала ашколқәа ахыхьчагатә маҭәашьарқәа рыла еиқәнаршәеит. 10 тоннак инарзынаԥшуа арзҩыдаратә маҭәашьарқәа ашколқәа рахь еихшан. Абар уажәшьҭа ҩынтәуп Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ-и арзҩыдаратә маҭәашьарқәа ҳтәыла ашколқәа зегьы ирзыршоижьҭеи. Иааидкыланы ашколқәеи ашкол-интернатқәеи ирызшан 10 тоннак инарзынаԥшуа арзҩыдаратә маҭәашьарқәа. Иахьа иаҳҭаан ҳауп аҵарахәшақәа реиҳабацәа, рхаҭарнакцәа, иара ашкол аиҳабацәа, аинтернат аиҳабацәа. Иахьа 3000 тонн инеиҳаны антисептик анапқәа рзыҳәан, анапы арзҩыдара азыҳәан ишахоит. Жәаҳәарада, ари аҩбатәи акциоуп ЮНИСЕФ имҩаԥырго. Ҳгәыӷуеит, иҵегьы ари аус иацҵахоит, аха аҩыза аусқәа рымҩаԥгара иаарласны ихыркәшахап ҳәа, избан акәзар, иара ачымазарагь ҳԥырҵып ҳәа. Аха иахьатәи аамҭазыҳәан иаҳбоит иара аҳәынҭқарраҿы ахыԥхьаӡара аизҳара ишаҿу ачымазаҩхара, макьаназ ашколқәа рҟны иахьынӡазауала ачымазаҩцәа маҷӡоуп акырӡа, аха убри иҵегьы ахылаԥшра азыҳәаны иахьатәи акциа мҩаԥгоуп. Иумбарц залшом аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ачымазара ҿкы зыхьуа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рхыԥхьаӡара акыр ишеизҳаз. Убри инамаданы ас еиԥш аусмҩаԥгатә иахьатәи аепидемиологиатә аамҭазы изаамҭанытәу цхыраароуп ҳәа азгәалҭеит Аҟәатәи алицеи-интернат адиректор Лариса Қаԥԥҳа. Ацхыраара ҳарҭоит абыржә иахьа ашкол ҳҭалеижьҭеи ҩынтәны. Аԥснытәи ашколқәа зегьы ирзеихыршоит лымкаала аинтернат, избанзар ахәыҷқәа иахьеи уахеи ахьыҟоу, ари ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ирацәангьы иныҵуеит иара, ирацәаны инҵәоит, ахыбра ашьҭаларҭаҟноума, акрыфарҭаҿоума, араҟатәи арҭ ахыбра дуқәа рҟны ахәыҷқәа уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳара адуцәагьы, ахәыҷқәагьы, иара аилырга аҟны мацарагьы. Убри азыҳәан аҵара аминистрра ЮНИСЕФ ааи дареи реиқәшаҳаҭра инамаданы ари аҩыза ацхыраара, есымза иҳауларгьы пату ақәҵаны, мап ацәҳамкәа убри аҟынӡа ҳнеины ҳауп, аиашазы. Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны иахьатәи аамҭазы ковид-19 рыдбалоуп хҩык ааӡаҩцәа. Ачымазара ҿкы аламырҵәаразы иарбоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны арҵаҩцәа аурокқәа ахьымҩаԥыргоз ҩ-класск аҽԥхьакра иҟоуп. Ааӡаҩцәа ртәы анысҳәо, уи иаанагоит ахәыҷқәа шьыбжьышьҭахь нахыс уахышьҭалаанӡа аус рыцызуа, урҭ иаҳа ирымоуп аконтакт, убри азыҳәан изыхҟьаз-ԥҟьаз ҳаздырам. Мчыбжьык ауп иҵуа, иахьатәи акласс мчыбжьык иахьа нахыс иалагеит, егьи мчыбжьык аҩны иҟоуп ахәыҷқәа. Урҭи ҳареи аимадара ҳабжьоуп, нас егьырҭ арҵаҩцәа зегьы русураҿы иҟоуп. Аҵаҩцәагьы иахьатәи азыҳәан нас ҩ-класск алхны иуҳәозар, 170-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ыҟазар ахьахәҭоу, иахьазыҳәан иааихьеит 130-ҩык. Ус иара ара иҟоуп ашьыжь ашәахьа ианаауа, нас маҷк иагханы иаауа ауп ахәыҷқәа, сгәы иаанагоит урҭ рхыԥхьаӡара ишахәҭоу ихаҭәаап ҳәа. Ачымазара ус аӡәгьы иласны иҟаӡам, урҭ агәаҭара иахыжьны ус иҳадаҳкылоит. Аҽԥхьакра иҟоу рахьынтә ҳара иҳамоу адыррақәа рыла аӡәы заҵәык иоуп ачымазара ззышьақәырӷәӷәо, егьырҭ зшоура халан иҟоугьы 21 мшы аҩны иҟазаауеит ҳәа азгәалҭеит Лариса Қаԥԥҳа. Ачымазара ҿкы абыржә карантин иҟоу аклассқәа рҟынгьы Липартиа Русҭам ҳәа хәыҷык нас аҩны дахьнеиз дгәарҭеит. Егьырахь справкақәа рымамкәа иааҳгаӡом, аха убри зегьы уиаҟара иаҳзышьақәмыргылеит, избанзар ақыҭарақәа рахь ицеит ахәыҷқәа, ашоура роуит, ишаҳбац еиԥш ихәыҷны рҭаацәа уиаҟара ҭагылазаашьа рымам, ақалақь аҿы иааны иуадаҩуп, нас дара рзыҳәан, убри азыҳәан 21 мшы аҩны итәароуп, ас аконтакт змақәаз, нас аҳақьым мара дҳамоуп, ишылҳәо еиԥш, убри ҳақәныҟәон инаҳагӡо. Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны аус руеит 90-ҩык арҵаҩцәа, урҭ рахьынтә алаҵа ҟазҵахьоу маҷҩым. Зегь раԥхьаӡагьы аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа арҵаҩцәеи, иара убас еиҳарак ахәыҷқәа ирымадоу ааӡаҩцәеи роуп иҟазҵаз. Авакцина аҵарагь ԥыҭҩык иҟарҵахьеит, иара абыржәы аминистр иахь ашәҟәыҩра саҿуп, иааины абри антитела азыҳәан арҵаҩцәа рҟынтәи абри аҩыза анализ агара азыҳәан. Избанзар, наҟ-наҟынтәи иҵегьы авакцина аҟаҵара, иҵегьы амашьына ачымазара аҿагылара абри ҳаламларц азыҳәан. Хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, арҵаҩцәа рҟынтә авакцина шаҟаҩы иҟарҵахьеи? Арҵаҩцәа рҟынтә авакцина, ара арҵаҩцәа рымацара роума медиашьҭаны, сара аус зуа 70-ҩык, 90-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Убри аҟынтәи ҳахәыҷқәа ирзааигәоу ҳәа иҟоу арҵаҩцәа изыхьхьоу рацәаҩуп. Иара убри ауп антителагьы абыржә игәаҳҭарц заҳҭаху, изыхьхьоу рацәаҩуп. 12-ҩык рҟынӡа ирыхьхьеит арҵаҩцәа, аҿар рацәоуп иаҳарак. Уажә сара сеиԥш зықәра ыҟоу ҳарҵаҩцәа авакцинақәа ҟаҳҵахьеит. Ҟаҳҵахьеит, аха антитела гәаҳҭар ҳҭахуп, егьырҭ рахь иҟарҵар ахәҭоума, иахәҭамума, убри азыҳәан ҳацклаԥшыр ҳҭахуп, маҷк ахылаԥшра ҳҭарц. Ачымазара ҿка иахҟьаны аҵаратә процесс еиԥымҟьарц азы ихымԥадатәиуп асанитартә нормақәа рықәныҟәара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи хымш аҳҭнықалақь аҿы аӡы ахьыҟамыз ауааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырнагеит. Март 4 мҩаду аҿы аӡымҩангага аиҭашьақәыргылара иалагеит жьҭаара 15 рзы. Ианаамҭаз уи ахыркәшара залмыршахеит. 2016 шықәсазы ари амҩаду аҿы афирма «Сенс» аинвестициатә программала аусурақәа мҩаԥнагон. Усҟан иҟаз агхақәа ирыхҟьаны хымш аҳҭнықалақь ауааԥсыра ӡыда иҟан. Ажәабжь иацылҵоит Алина Кәартааԥҳа. Жьҭаара 17, асааҭ 22 рзеиԥш аҳҭнықалақь ауааԥсыра зегьы аӡы роуртә иҟаҵан. Уи азы анаплакы аӡыканал хымш инеиԥынкыланы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿын. Амашәыр ахьыҟалаз, март 4 амҩаду аҿы 2016 шықәсазы аинвестициатә программала атрубақәа еиҭарҿыцын. Усҟан урҭ аусурақәа мҩаԥнагеит афирма «Сенс». Аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла, уи ашықәсазы иҵаҵаз апластикатә ӡымҩангага ахьеиԥшьыз аҭыԥ аҿы итҟәацит. Арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгаразы аӡы зехьынџьара иаанкылатәхеит. Амҩаду 4 марта изыхьӡу, убра апластик ӡымҩангага иахеиԥшьыз астик итҟәацны иҟан. Убри аремонт аҟаҵара азынҳа, аӡы апластик аиԥшьра азынҳа граммк аӡы ҭазар ҟалаӡом. Убра ауха шаанӡа иаанаҳкылт ауха, аҽны хәлаанӡа аӡааира иаҿын, ауха шаанӡа убра ҳадтәалан ҳазегьы. Аӡааира иаҿын, адырҩаҽны асааҭ 10 реиԥшоуп аӡы хәыҷӡак ианмаҷха, нас аӡы жәагәаны егьины апаика ҟаҳҵеит. Ҩымш-хымш убра ҳаҿын, аӡы ҳҭагыланы, абри аха иҟаҳҵеит, ҳалгеит. Иаха асааҭ 10 реиԥш агород аҟны аӡы ҟалахьан. Аҟәа ақалақь анхарҭа-коммуналтә нхамҩа адепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иҟаиҵаз адыррақәа рыла, амашәыр ҟалеит аӡымҩангага ахьеиԥшьыз аҭыԥ ахаҭабзиара ахьҽеимыз азы. Даҽакала иаҳҳәозар, иааиуаз аӡы амчра ахьыӷәӷәаз иахҟьаны, атрубақәа ахьеидыз ааха аиуит. Иҳәатәуп ари аӡымҩангага аԥхасҭа аиуеижьҭеи уажәы мацара шакәым. Анхарҭа-коммуналтә нхамҩа адепартамент аусзуҩцәа изныкымкәа уи арҽеиразы аусурақәа мҩаԥыргахьеит. Ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы анаплакы аӡыканал аусзуҩцәа иҵаз атруба ҿыц аԥыршьит. Астанокла ҳара ҳатруба ԥаҳшьеит. Нас електромуфтала иҟаҳҵеит, нас ҳатрубақәа, уажәы ҳатрубақәа електромуфтала иԥаҳшьеит. Иара иахьҵәҟьа убра електромуфт аман, абас иахьеиԥшьыз, дара рганахьала, дара ртруба аганахьала иацәцеит аӡы. Нас иаахҵәаны астанок ҳамоуп, нас дара абри апластик атруба злеиԥыршьуа ауанҭамуан егьин, уи излеиԥаҳшьуа, Урыстәы еиԥаҳшьит абас метрак аҟара. Нас ҳара ҳатрубақәа аелектромуфтала еиԥаҳшьит. Уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт. Иахьазы март 4 амҩаду аҿы аӡымҩангага арҽеиразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы хыркәшоуп, инхаз амҩаду арҿыцра ауп. Алина Кәартааԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Москва иусуратә ныҟәарақәа раан аиԥылара мҩаԥигеит Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу аусуратә гәыԥ алахәцәа алархәны абгаԥсатә усхк аиӷьтәра иазку ажәалагалақәа рзырхиаразы. Ари Урыстәылатәи атуризм ауаажәларратә хеилаки Урыстәылатәи абгаԥсаҩцәеи рхаҭарнакцәа злахәыз Аԥсни Урыстәылатәи агәыԥ актәи еилатәароуп. Аусуратә еиԥылараҟны ирзааҭгылан 2021 шықәсазтәи атуристтә аамҭа аихшьаалақәеи ҳтәылаҿы ауааԥсыра рыԥсшьара аамҭазы рыбгаԥса иадҳәалаз азҵаатәқәа. Аганқәа еибырҳәеит ашәарҭадара зырӷәӷәо ажәалагалақәеи амҩатә хсаалеи аздырхиарц. Абгаԥса аҿыцрақәа ралагаларазы аусутә гәыԥ аԥҵан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала. Атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауа атәылауаҩра змам арыцҳаратә хҭысқәа ианрықәшәо рыхьчаразы. Иара убас ихымԥадатәиу абгаԥса алагалара атранспорттә хархәагақәа змоу ауаатәыҩсеи аиуристтә хаҿқәеи рзы. Гагра араион Бзыԥ аҳаблаҿы Ашьхаруа имҩаду аҿы ахатәы ҩны амца акит. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Аҩны амца шакыз азы аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟалеит 20 сааҭи 35 минуҭи рзы. Амца адырцәон амцарцәаратә гәыԥқәа ԥшьба. Аҩны амцакра зыхҟьаз аилкааразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Жьҭаара 18 рзы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Леуарса Ашәба. Иара 97 шықәса дырҭагылан. Леуарса Ашәба 18 шықәса ихыҵуан Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз. Иаразнак аибашьра дцоит. Новороссийск ахырӷәӷәарҭаҿы иоуеит ахәра ӷәӷәа. Леуарса фҩык аишьцәеи фҩык аиҳәшьцәеи иман. Хҩык иашьцәа аибашьраҿы иҭахоит. Ҩыџьа имаҭацәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Леуарса Ашәба ианашьан Германиа аиааиразы аибашьраҿы илшамҭақәеи рзы амедалқәа. 2020 шықәсазы ианаршьеит аиааира 75 шықәса ахыҵра иазку аиубилеитә медал. Аибашьра зегьы аҿа ахәыҷқәа ҳауп инарга. Акомандующий команда ҟаиҵеит, шәжәыл абас ҳәа. Арахь шьхароуп, арахь абна кажьуп, узницаӡом, абас аҵа ду кажьын, ас схы анхаскла, агәақьҳәа иқәлан иаауеит немеццәа. Ирацәаҩын. Сара пулемиотчикын. Иаасырхиан, искеит ачала аиԥш. Акомандир рота дыҩн дааит, итапанча ҭыхны икуп. Узхыси, иҳәеит. Арахь уԥши, сҳәан. Оои, медалк узызҩит, иҳәеит, иахьӡ схашҭит. Медал сҭахума ҳәа ԥсуеит. Второй сырҭеит, адиск сиҭеит. Вообще иҽеиӡоит, дзымцаӡеит. Ахԥатәи адиска иансиркуаз ахы иқәшәеит. Второй номер, Ҷымкәатаӡе Грышьа, Иалакир иԥа, Орџьоникиӡетәи. Уи далгеит. Аха ухы уиахар ауама? Сымҩахаӡеит. Нас убыс, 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 убыс ахьынӡазцоз. Абас. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ажьҭаара 16-17 рзы Шәача имҩаԥысуаз афестиваль иалахәын. Уахь ааԥхьара риҭеит Москватәи аконсерваториа акамертә хор аректор, адирижиор Александр Соловиов. Афинанстә цхыраара рынаҭеит Аԥсны акультура аминистрра. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Шәача имҩаԥысыз аурыс музыка ҭагалантәи афестиваль аҭауад Александр Невски диижьҭеи 800 шықәса аҵра иадҳәалан. Аҳәынҭқарратә хор капелла ааԥхьара анроу иҟаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа азгәаҭаны ирыӡбеит аҿар рышьҭырц. Аконцерт иалаз апрограмма аномерқәа заа ирзаарышьҭит, мызкы еиҳаны рҽазыҟарҵон. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хор капелла анапхгаҩы адирижиор хада Нора Џьынџьал-ԥҳа аҽазыҟаҵарақәа анапхгара рылҭон, аха лгәамбзиара хҟьаны уахь дазрыцымҵаӡеит. Ҳрепертуар нас ицәгьаӡамкәан, ибзиангьы иҵаны, абас еиқәыршәаны, аколлектив, нас, сара аиҳабы иҭыԥаны, аконцертмеистер Нора Окуджава убри илыдҵаны, длывагылан ахормеистер Мадина Чачхалиаԥҳа, убас иҵегьы рызегь аҿар еидгыланы, имҩаԥаргеит, бзиаӡангьы рхы аадырԥшит. Дирижиор ду Соловиов иакәын зегьы мҩаԥызгоз, арепетициа, аконцерт. Иуҳәар алшоит, аԥсуа капелла хадара аман ҳәа афестиваль аҿы. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит Нечипоренко ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр, Русский сувенир, Рахманинов иквартети убасгьы еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәа рлауреатцәа. Игәы дҭазырхәыцуа репертуарын, актәи амш, убыс уҳәар алшоит. Аҩбатәи амш уи амасштаб дуун, аоркестр ду алахәын, нас иара аоркестргьы еиҿкаан, ҳаамҭазтәи, рхы иархәаны, иара зынӡа абарабан ахьацмызгьы, Хор славься ҳәа иҟоу Глинка итәы, убрагь абарабан ацҵаны, амасштаб рдуны, акызаҵәык иагыз, аиаша шәасҳәап, афейерверк акәын зегь рыла еиҿкаан убри аконцерт. Уажәы-уажәы рҽырыԥсахуан Александр Невски исахьақәа. Афильм аҟынтәигьы афрагментқәа алахәын, насгьы акантата зегьы иара Александр Невски изкын. Афестиваль аҿы дықәгылеит Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр актриса Мадлена Барцыцԥҳа. Уахь лцара зыбзоуроу адирижиор Соловиов иоуп, лҳәоит Нора Џьынџьалԥҳа. Ашәа рымҳәо, нас, ажәеинраала иара иахәҭоу, иара иатәу ажәеинраала иаԥхьон. Ус иалахәыз актиорцәа хҩык-ԥшьҩык раҟара. Нас ара лара Мадлена Барцыцԥҳа, Соловиов Александр, аспектакль дахәаԥшуан абра аурыс театр аҿы. Игәаԥхеит лара лықәгылара, лроль, лцәажәашьа, убра даликааит. Убри изыҳәан иара, нас, аԥхьара иара ибзоуралоуп. Афестиваль дирижиорс даман Москва премиа алауреат апрофессор Александр Соловиов. Асахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан Сергеи Цедрик. Иҳәатәуп Александр Соловиов иҵаҩы Барас Ҟәыҷба афестиваль дшалахәыз. Ҳаԥхьаҟа ҳгәыӷуеит, иара иоуп ҳзықәгәыӷуа адирижиор, аҿар, насгьы еиҭа иаҵшьны исҳәар сҭахуп, аҿар анысҳәа, аҿар, ҳакапелла аҟынтәи аҿар имаҷымкәан иҟоуп. Уи сара сыԥсҭазаара иацнаҵар ҟалап, избанзар, кыр шықәса џьабаа збахьеит. Афестиваль хнаркәшеит Александр Невски изку аҳәамҭа иалхыз амузыка-драматә программа. Афестиваль еиҿкаан асанитар-епидемиологиатә ҭахрақәа инарықәыршәаны. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы алаҳәара ҟанаҵоит адиаспореи арепатриантцәеи рыбжьара онлаинла аԥсышәала ажәеинраалақәа рыԥхьара иазку аицлабрақәа. Уи мҩаԥысуеит аԥсуа бызшәа амш инамаданы жьҭаарамза 31-нӡа. Аицлабра рхы аладырхәырц рылшоит еиуеиԥшым ақәратә категориақәа. Аԥхьатәи аԥхьахәтә ҭыԥқәа хԥа шьақәыргылахоит акомиссиа алахәцәа рыбжьыҭирала. Ахәаԥшцәа рыбзиабара даԥсахоит авидеонҵамҭа Facebook адаҟьаҿы иаҳа ирацәаны изгәаԥхаз. Аицлабра зхы алазырхәырц агәаҳәара змоу зегьы алшара рымоуп аԥсышәала ажәеинраалақәа зну авидеонҵамҭа аелектронтә ԥошьҭахь аашьҭра. Уи уажәы шәара шәекранқәа рҿы ижәбоит. Хымԥада, иара убасгьы иазгәаҭатәуп аицлабра иалахәу ихьӡ, ижәла, иқәра, дахьынхо ақалақь, мамзаргьы ақыҭа ахьӡ. Жьҭаарамза 11 инаркны 17-нӡа Гагра имҩаԥысуан апкьаҭ мпыласразы «Ахьтәы ҭагалан» захьӡу Урыстәылатәи атурнир. Уи иалахәын 30-ҩык апкьаҭ мпыласыҩцәа Аԥсни Урыстәылеи еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи. Абри атәы аанацҳауеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. 10 шықәса инаркны 10 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Сабри Нанба, ахԥатәи аҭыԥ Александр Ешба. Аҭыԥҳацәа рыбжьара ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Даниела Гәымԥҳа. 15 шықәса зхыҵуа рыбжьара актәи аҭыԥ игеит Асҭамыр Кациа. Аҭыԥҳацәа рыбжьара аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит Софиа Гәымаԥҳа. Аиааира згаз иранашьан акубокқәеи амедалқәеи аҳамҭақәеи. Атурнир еиҿыркааит Гагра араион аҿареи аспорти абаҩрҵәыреи рзы аилак анапхгара. Жьҭаарамза 19 рзы Гал имҩаԥысуеит ашьапылампылазы Аԥсны ачемпионат 18-тәи атур ахԥатәи аетап. Еицыхәмаруеит Галтәи Самырзаҟани Цандрыԥшьтәи Саӡи. Ахәмарра иалагоит 15 сааҭи 10 минуҭки рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәмаррақәа зегьы ишиашоу ицо аефир аҟны Аԥсуа телехәаԥшра аканали асистема спорти асоциалтә ҳақәеи рҟны шәрыхәаԥшырц шшәылшо. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, жьҭаарамза 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит. Уахынла 8, 13, ҽынла 13, 18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.